makna ilah indal mutakallimin, maksudnya pada pandangan ulama tauhid. Jadi ada inda syar'i, ada indal aqli, ada indal mutakallimin. Seperti salat. Salat pada lugat doa itu kalo. Bahasa Arab salat, kalau lugat seadanya doa. Kalau menurut istilah fikih, nah, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir mukhtatamatun bitaslim. Kalau kada salah kaya itu tah. Ada gawian, ada perkataan, hasilnya diawali dengan takbir, disudahi dengan salam. Itu istilah fikih. Jadi inda apa makna? Makna tu inda apa? Menurut siapa? Nah, ilah kalau inda syar'i, menurut Quran hadis, itu aja. Menurut pandangan Quran hadis, ialah maknanya Allah. Titik. Itu aja. Maknanya ilah, Tuhan yang bujur, itu sama dengan Allah. Bahasa kitanya juz'iyun. Arti juz'iyun tunggal, khusus. Kedua, ilah menurut akal dan kenyataan. Tuhan yang sebujurnya menurut kenyataan sama dengannya Allah jua. Sama dengannya Allah jua. Artinya kalau seikung, kalau artinya itu tunggal, berarti juz'iyun jua. Jadi ilah kalau diartikan dengan syar'i, juz'i tunggal. Diartikan dengan akli, kenyataan, juz'i tunggal jua. Ketiga, adapun menurut ulama tauhid, lafaz ilah itu, lafaz ilah artinya kullu fardin min afradi haqiqatil ilah. Kullu fardin, mintu kalo semalam nang di awal, fal manfiyu kullu fardin, ya kah? Secara lapas, tok lapasnya haja, jangan dilihat syarak, jangan dilihat kenyataan. Malulu lapasnya itu aja yang di, jar urang wahini, tanda kutip. Jangan memandang kenyataan, jangan memandang Quran hadis. Lafaz kalimatnya itu aja. Itu adalah wala syakka anna hadzal ma'na kulliyun. Bahwa lafaz ilah itu tiap-tiap yang berhak untuk disembah dengan sebenarnya. Tiap-tiap yang berhak untuk disembah dengan sebenarnya. Ya kah? Lah, tiap-tiap. Nah, kalimat tiap-tiap berarti napa? Wala syakka anna hadzal ma'na, bahwa makna ilah secara lapas haja, tok kalimat haja, tiap-tiap yang berhak untuk disembah dengan sebenarnya, maka lapas itu menunjukkan kulli, umum. Jangan lihat syarak, jangan lihat kenyataan, hanya memandang lafaz. Jadi kalimat wara nang dibahas ini. Jangan memandang, mun kenyataan Tuhan nang bujur tu berapa ikung? Sikung ja. Mun menurut Quran hadis, Tuhan nang bujur tu berapa ikung? Sikung ja. Nah, secara kalimat bahwa ilah itu kulli. Artinya napa? Yaqbalu bihasabi mujarradi idraki ma'nahu. Tu nang di tanda kutip, bihasabi mujarradi idraki ma'nahu. Dengan sekira-kira hanya tunggal, mujarrad, memperdapati maknanya aja. Ada mubtada, ada khabar, isnadul mubtada ilal khabar bimakna idrak. Mintu lah dalam anu tuh. Mantik kah? Balaghah. Semata-mata lapas wara nitu aja nang dibahas. Bihasabi mujarradi idraki ma'nahu. Artinya la ila syar'i, la ilal aqli. Mintuh. Jangan memandang kepada Quran hadis, jangan memandang kepada kenyataan, hanya sebatas kalimat. Coba, ilahun, tiap-tiap Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Nah, dari kalimat ini menunjukkan, artinya maknanya memberitahu banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Dari maknanya ini haja, jangan meitihi syar'i, jangan meitihi akli. Ya kah? Maknanya tuh makna ilah, ilah tuh lapas. Lapas tuh mengandung makna. Tiap kalimat ada arti. Nah, itu aja. Nah, artinya ilah, ilah tuh kalimatnya ada mempunyai arti. Artinya tuh tiap-tiap yang disembah dengan sebenarnya. Nah, dari kalimat ini aja, dari kalimat dan makna, tok kalimat dan makna aja menunjukkan banyak banar Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Lalu di la aja kita. Kadada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Jadi sebatas memandang lafaz. Jadi di dalam lafaz ilah itu kaya banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Banyak banar. Karena memang polosnya arti, nah itu aja. Polosnya arti ilah, tiap-tiap yang disembah dengan sebenarnya. Nah, karena kalimat itu menunjukkan banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, lalu fal manfiyu, lalu ditiadakan. Itu yang di dalam kitab-kitab Melayu manapiakan pada makna ilah, pada lafaz ilah. Karena lafaz ilah sepertinya banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Sepertinya menerima banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Lantaran menunjukkan kalimat itu banyaknya Tuhan yang disembah dengan sebenarnya, maka ditiadaakanlah dengan lafaz la. Nah, kayak itu dalam kalimat bahasa kitab Melayu-Melayu itu rajin. Nah, sebatas makna an yusaddaqa, bahwa dibenarkan ala katsirina. Ya kan? Banyak. Banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Jadi bahasanya mintu aja sudah. Ilah itu maknanya banyak Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Kayak itu tuh. Banyak. Banyak banar Tuhan yang disembah dengan sebenarnya. Nah, dari kalimat ini, ini mun kada ditiadaakan ini beresiko gonoh. Nah, ini mun kada dihapus beresiko gonoh. Kalimat ini membahayakan. Lalu la ilaha. Jelas? Lakin, tetapi, al-burhanul qat'iyyu, dalil yang sudah nyata nahap, yaitu pada akal. Dalla, nyata-nyata menunjuk, ala istihalati ta'addudi, bahwa mustahil Tuhan tu labih dua. Nah, iya jaku tadi, jangan memandang akli. Jangan memandang. Jadi pang dibawa sidin, lakin. Berarti apa artinya? Jangan sampai bebujuran ada Tuhan nang disembah dengan sebenarnya banyak, kada, kada, ini hanya lapasnya wara. Coba, bungul serumahan. Kayanya mun lapasnya tuh tebuat lah mintuha. Nang kayanya tuh tebuat lah. Lapasnya itu aja, jangan memandang kenyataan hati. Mun hatinya jelas aja pang meninggal. Meninggal lawan minan mintuha tuh bungul serumahan ya. Artinya apa? Mun sebatas lapas saja dipaham, sebatas kalimat aja, mintuha tebuat. Kucing. Pokoknya siapa nang ada di rumah, dari kalimat itu aja nah, jangan memandang kenyataan hati nang mepender. Jangan mun nang memandang hati nang mepender, takuni ja, mintuhanya apa? Pasti ditinggalnya. Ini kalimat wara aja, bungul samanyaan. Arti samanyaan itu apa? Sahabisan tu pang. Nah, begitu juga ilah, maknanya kalimat itu aja menunjukkan banyak Tuhan yang disembah dengan, dari maknanya itu aja, jangan memandang pun kenyataan sikung aja Tuhan nang bujur tuh. Jangan dipandang kenyataan, jangan memandang segi Quran hadis, tok kalimat wara. Nah, jadi pang lapas wara, kalimat wara. Satu, wa anna ma'nahu, dan kalau secara makna yang sebujurnya, khossun bi Maulana Jalla wa Azza. Ya syar'i nih. Jadi jangan memandang akli, ad-dalilul qat'iyyu, jangan memandang maknanya nang bujur, syar'inya, jangan, ini melulu lapas. Jadi mintu aja sudah, bahwa kita mengata la ilaha, kadada Tuhan nang sabujurnya, artinya banyak asalnya Tuhan tuh, banyak. Kaya apa gerang? Nah, dua jalan. Pertama, jalannya nang memadahakan bujur itu adalah urang kafir. Satu. Jar urang kafir, ada Tuhan nang bujur lain pada Allah. Ujar unda, la ilaha. Nah, kalau ikam nyaman jalan situ, jalan situ ikam lurungnya. Kada bangalih kada kita nih. Jadi jar ikam lah, aku nih asa nyamannya kaya ini pang jar. Ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya lain pada Allah. Kaya apa jalannya ada Tuhan lain pada Allah nang disembah dengan sebenarnya? Ujar urang kafir. Ujar urang kafir ada nang lain daripada Allah disembah dengan sebenarnya. Nah, justru itu unda lah, unda delete. Unda hapus. Unda itu ja nang nyaman. Unda mun pada lapas tu tanyonyong unda memaham. Nah, ayo kada usah. Yang penting tu nang mana nang nyaman. Nang nyaman nang mana? Nah, kalau pada lapas, itu tadi keterangannya melulu nang dibahas kalimat wara. Di kalimat itu menunjukkan ada Tuhan banyak lain pada Allah. Itu nang di-delete. Maknanya ilah tu nang di-delete. Maknanya ilah di-delete, bahwa ilah itu beisi makna menunjukakan banyak banar Tuhan nang bujur, ujarnya la, la. Nah, fungsinya la mahapus adanya Tuhan nang bujur lain pada Allah. Di mana Tuhan nang bujur lain pada Allah? Lapas ilah tu pang membahayakan. Nah, itu dari lapas. Nah, nyaman ikam nang mana? Unda nang nyaman jar nang urang kafir tu maadaakan nang bujur lain pada Allah. Nah, itu nang dihapus. Itu nang nyaman aja. Ayo ke situ. Kada apa-apa. Jadi la ilaha illallah. Jadi kalau ya urang batakun, kada usah diingatakan unda nang dihapus adalah itikat urang kafir, kada usah. Itu aja, jikalau urang batakun, nyawa ni jar, kadada Tuhan nang bujur lain pada Allah, maka sudah kadada jua Tuhan nang bujur lain pada Allah, dihapus-hapus pulang lah. Mun SMS kadada, dihapus-hapus, itu sia-sia. Setiap menghapus pasti ada SMS-nya dulu, hanyar dihapus. Jar kita ada nang membujurakan lain pada Allah. Siapa urang aja? Ya urang kafir. Oh, mintu kah? Nah, justru ada nang membujurakan ni lalu la di-delete. Ada kita kada membujurakan, ada urang nang membujurakan. Habis, fal ismul mu'azzamu al madhkuru ba'da harfil istitsna'i, adapun Allah yang disebut setelah huruf illa. Nah, itu aja. Maknanya ya lah. Allah nang disambat illallah, laisa huwa bima'nal ilahi. Itu bukan artinya umum. Kada umum. Allah itu khusus. Nah, jadi dalam ilmu nahu, kalaunya khusus keluar dari umum, ya kalau kulli wajar aja istisna. Ma qamal qaumu illa Zaidan. Wajar aja qaumu itu kulli, Zaidan itu juz'i. Qaumu itu umum, anu Zaidan itu khusus. Pas saja nahunya tah. Nah, itu jar sidin laisa huwa bima'nal ilah. Nah, ya nang dalam kitab tuh, janganlah engkau ketika mengata la ilaha itu Allah terbuat di situ. Karena bila ikam membuat Allah di situ, berarti ikam pun meniadaakan Allah. Kalau ikam meniadakan Allah, ketika ikam mengata la ilaha, hukumnya kafir. Waktu ikam mengata illallah, ikam maadaakan kembali Allah. Berarti waktu ikam mengata la ilaha illallah, kafir mukmin, kafir mukmin. Yang sebujurnya adalah la ilaha, tidak ada Tuhan yang sebenarnya, itu sudah ditinggal Allah dan dibuat di situ. Jangan ditiadakan. Ya seperti mintuha tadi. Bungul serumahan itu sudah di hati batinggal sudah. Jangan dibuat. Kalau buat dulu, itu hanyar kecuali mintuha. Waktu menyambat kecuali itu beimbai mengeluarkan di hati. Itu ngarannya menghina lawan memuji. Ini kada boleh dibuat sama sekali. Sebelum mengata la ilaha, Allah kada boleh ditiadakan. Saat mengata la ilaha, Allah kada boleh ditiadakan. Saat mengata illallah, Allah tetap ada. Jadi orang inilah yang benar-benar beriman kepada Allah. Kalau mintu la ilaha, kadada Tuhan nang bujur, Tuhan nang bujur Allah, hapus dulu. Jaka bahasa komputer napa ta? Napa? Nang lihai ini napa? Diformat. Kada kawa. Sian nang tuha-tuha. Ini jangan diformat habis, tabuat kena anu data. Jangan dihapus semuanyaan, nang SMS ayang tu ditinggal jangan dicontengi. Iyalah, nang sebuting misalnya baharaga mana SMS, anu dapat duit 700 triliun. Nah, alamatnya ambil di sini, soalnya mana di kuburan. Nah, ini tuh jadi hapus misalnya sebuting tuh, sebelum mahapus sudah ditinggal, saat mahapus sudah ditinggal. Jangan dibuat Allah ditiadakan, berbahaya. Mun meniadakan Allah, ya nang la ilaha, kafir dulu orang tuh, karena Allah ditiadakannya. Illallah, beiman. La ilaha, kafir. Illallah, beiman. Mana bujurnya kaya apa jar? Jangan dibuat, itu nang bujur. Nang ditiadakan tuh nang lain dari Allah. Nah, itu aja sudah. Itu secara makna. Kenapa ini perlu dibahas? Karena kena supaya mangajal istighna lawan iftiqar. Setiap yang disembah dengan sebenarnya itu baru bisa dikatakan orang itu punya istighna, punya iftiqar. Situ jadi perlu pembahasan ma'bud bihaqqin. Jadi pina putar-putar nih pembahasan. Bila urang tuh disembah dengan sebenarnya, Tuhan tuh disembah dengan sebenarnya, pasti Tuhan itu mempunyai istighna, kaya, kada bahajat. Iftiqar, dihajati oleh semenyaan urang. Bila bujur disembah. Amun kada bujur disembah, kadada baisi istighna lawan iftiqar. Artinya, alasan benar karena ada istighna, ada iftiqar. Alasan salah karena tidak ada istighna dan iftiqar. Contoh, berhala salah itu Tuhan. Kenapa jadi kada bujur? Karena kadada istighna. Inya kada kaya, inya masih bahajat, inya jadi ulah urang. Dicatuk, dibentuk tuh ngarannya kada kaya, masih bahajat, dan urang kada bahajat ke inya. Jangan menulungi urang si berhala tadi, lalat hinggap di muha gin kada kawa menapa. Jadi kadada di situ istighna dan iftiqar. Kenapa kadada istighna dan iftiqar? Karena inya kada ma'bud bihaq. Karena Allah itu ma'bud bihaqqin, lalu Allah tadi baisi istighna lawan, jadi bahasannya tahu kada ikam? La ilaha illallah, maknanya dulu la ma'buda bihaqqin illallah. Dua. Tahap pertama kalimat la ilaha illallah. Tahap kedua maknanya la ma'buda bihaqqin illallah. Tahap ketiga istighna lawan iftiqar. Tahap keempat istighnanya 28, iftiqarnya 22. Selesai. 50 akap. Kaitu ta. Itu kena nang dites bubuhan ikam nene. Tiada yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Bila bujur disembah, apa nang lahir? Oh, berarti urang itu istighna lawan iftiqar. Arti istighna kada bahajat. Arti iftiqar dihajati urang. Urang nang kada bahajat, nang selalu kaya ini, apa buktinya? Karena inya sudah ada. Inya tuh ada sudah, jadi kada diulah lagi. Mun kada diulah lagi, berarti kaya ngarannya. Kada bahajat urang, kada bagantung urang. Inya wujud sudah. Qidam, inya kada baawal. Jaka inya baawal, diulah urang inya. Mun diulah urang, bagantung lawan urang inya. Bila bagantung lawan urang, kada istighna inya, tapi inya qidam. Karena inya qidam, maka inya kada bagantung lawan urang. Bila inya kada bagantung lawan urang, istighna inya. Bukti inya istighna nomor dua, qidam. Terus sampai 28. Kena hanyar iftiqar pulang 22. Hanyar aku suah mendangarnya. Mengapa? La tasihul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'bud. Pamulaan nang ditulis di dalam kitab Sifat 20 karangan Melayu Said Utsman Batawi, la tasihul ibadatu illa bi ma'rifatil ma'bud. Kada sah baibadat kecuali dulu pinandu lawan nang ya maminanduinya kaitu ta. La ilaha illallah maknanya la ma'buda bihaqqin illallah. Turun ketiga istighna lawan iftiqar. Turun keempat istighna berapa, iftiqar berapa. Hapal nih aturannya. Hapal. Ulun guru aja. Sambati pian, ulun maiihakan. Sambati pian, ulun maiihakan. Itu pun masuk hapal. Kan nyaman aja kalau sudah. Kada kawa jua mahapal wujud, qidam, baqa, muhalafa, qiyam, mutalab, nafsi, wahdaniyah. Kada hapal jua, tahu puntal-puntal. Enggak tertinggal. 19 dia, 19. Anu pang parak banar lawan pal 18. Tatinggal tarus sebuting. Nah, tapi mun urang manyambati pinandunya, ya sama ai baca Yasin tu tamasuk hapal jua, bila mairingi urang lancar. Hapal jua nih ta. Tapi bila seronganan muhdarun, tia muhdarun. Kenapa kah bila seronganan kada hapal, tapi bila urang batahlil umpat, oh, inya napa nyaringnya. Tapi kada luput. Nah, itu anehnya bila bakarubut, yadullah ma'al jamaah. Termasuk hapal jua nitu. Nah, sama malaikat nang 10 tuh, mun urang Jibril, ya Mikail, ya Israfil, ya Ijrail, ya Tukacil lain. Nah, iya jua tuh hapal, sudah hapal. Termasuk hapal nitu. Mun manyambati kasihan kada kawa. Manyambati kada kawa, tapi mun urang manyambat dapat. nang salah dapat jua menyalahakan. Nah, ya hafal sudah. Yakfi, cukup aja. Cukup gitu. Kan kada ngalih jua lah. Kada ngalih. Itu nang jadi ini perlu pembahasan ma'bud bihaqqin. Di dalam kitab Sifat 20 karangan Said Usman Batawi, terakhir sidin bilang bahwasanya makna la ilaha illallah itu adalah ma'bud bihaqqin. Lazim daripada ma'bud bihaqqin, artinya pasti dari kalimat ma'bud bihaqqin itu melahirkan istighna lawan iftiqar. Bila sudah istighna dapat, iftiqar dapat, istighna berapa, iftiqar berapa. Itu kewajiban pertama, awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Awal tadi. Dalam Zubat kena. Nah. Ya mudah-mudahan aja pang lah bini, anak, hafalan nang itu. Urang bahari sambil maayun anak gin. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Kan itu ja urang. La ilaha illallah. Kan mengguringakan anak sekalinya nang umanya tadahulu guring. Kan, ya kada. Urang bahari tuh. Kaitu tuh, lapah tangan batis nang jadi maayun, tapi bajikir nih, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sambil di anu nih, wujud, qidam, baqa, napa-napakah tuh urang bahari itu, tuha-tuha urangnya, mati iman, mati bakaramat. Itu tuh hasilnya kena, tapi ini perlu jua bubuhan ikam-ikam ni kena ditegasi, arti ditegasi itu dinyataakan bujur hafal kada. Nang rajin turun malam Rabu nih nah. Ya kalo, bujur kada, jadi kewajibanku tuh nahap kada bahayaan aku. Artinya pinanya nih pina hafal pang pinanya. Imbah dites pas gilirannya, "Guru, kami guru aja." Nah, artinya kan kada yakin lagi. Bisa itu supaya mantap gitu nah. Jadi kena bah rami mahapal sampai kena la ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah, mbah tu istighna lawan iftiqar. Tuh tah? Itu tah. Imbah tu pang kena hanyar istighna berapa, iftiqar berapa, istighna 28, iftiqar 22, istighna 28 nambah lawan 22 berapa tah? 50 lah. Nah, 50 akaid di dalam la ilaha illallah. Jadi ada kena kitab nang membahas la lima, ilaha ini, illa ini, Allah seini, itu kada bujur. Kalimat tidak bisa mengandung sifat. Kalimat tidak bisa mengandung sifat. Yang mengandung sifat makna dari kalimat. Maknanya ma'bud bihaqqin itu nang mengandung dulu istighna lawan iftiqar. Nang mengandung kena 28 lawan 22. Ujar urang bahari, ampat, dua, satu. Ampat nang mana? Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Imbah tu jadi dua, istighna lawan iftiqar. Imbah tu jadi satu, ma'bud bihaqqin. Yang diumpamakan oleh arwah bahari, napa urang manu sapat tuh? Apa? Lain nang di jumbatan duduk tuh, anunya ampat mintu nah. Nah, tinggi. Ancau tuh kan tinggi. Nah, entahlah. Nah, ampat kada dulu asalnya. Nah, gambaran tah. Bemaju jadi dua, ya kalo? Tuh bubuhan paancauan tahu tuh. Nang ditimbai napa? Apakah dulu umpan bahapal itu nah supaya sapat bakarubut pintu kalo? Andak tunggui sambil nih musyahadah nih ampat, ampat dua satu nih buntut. Ampat dua satu, karena ampatnya ya nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah, duanya istighna lawan iftiqar, satunya ma'bud, selesai tauhid. Di Ancau situ aja. Selesai tauhid, lalu masuk anai sapat. Nya takarubut dalam sifat 20 semuanya. Nah, apa ikam? Apa aja ada dalam sifat 20, apalagi sifat 20 kurang lebih baris saja sapat. Sifat lawan sapat kok kurang lebih sedikit aja salah baris jadi sapat. Ada gagampangan. Urang bahari sambil nang kaitu aja urang. Tuh arwah bahari mengisyaratkan Ancau tuh kaitu am tah. Jadi sambil melatih tinggal kena nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah tuh ya nang di dalam Said Usman Betawi, salbiyahnya berapa masuk istighna, nafsiyahnya berapa, an itu begamatan naik kada kawa pang. Ya kalo. Nah, mun ikam hafal lawan paham nang dikarang oleh Said Usman Betawi itu, lihai banar dah tauhid habis ai. Cukupan tauhid. Cukupan. Cukupan habis ai. Satu-satunya Habib yang bahasa Indonesia Jawi Betawi dibalas oleh Syekh Nawawi Banten, satu-satunya orang bahasa Banten bisa tapi mengarang kitab Arab lihai. Itu dua ulama yang ajaib. Said Usman Betawi orang Arab mengarang kitab Melayu Betawi. Nang lalu maka apa jar sidin, patut bagi orang beriman yang sudah meyakini, muktakid yang Allah adanya. Kan kaytu orang Betawi bilang kaytu. Nah, ada Said Usman, ada Syekh Nawawi Banten, sidin orang Betawi, karangan sidin malah labit. Apa-apa si Marul Yani'ah, Safinatun Najah dan lain sebagainya. Nihayatuz Zain sampai mensarahakan itu matannya I'anatut Talibin. Hah? Sampai orang Mekah maundang, orang Mesir maundang supaya dikiau, dipanggil mau silaturahmi sama Syekh Nawawi Al-Bantani. Beliau datang dengan asisten beliau, konon orang Arab, dan yang dihormati di situ yang asisten itu. Kiraan orang yang Syekh Nawawi Bantennya itu, sidin awak halus saja. Baju kaya apa orang Betawi? Baju biasa, tapi besurban saja. Biasa aja orangnya. Jadi orang ini sapa asistennya, kada tahu ini anunya, tokohnya. Kagum semua orang Arab dengan karangan. Quran marah labit itu lihat. Qurannya bersambung lawan tafsirnya. Ada kegampangan ikam sidin mengarang tuh. Kawa maulah susunan nahunya tuh menyusun. Ini Quran sud bersambung. Apalagi rancak matan-matan fikih apa tuh bersambung mintu nah. Kagum orang Arab. Nah, itu keajaiban ulama. Satu-satunya orang Betawi karangannya Arab. Satu-satunya orang Arab, Said Usman Betawi, karangannya Betawi. Nah, ada kegampangan. Ikhtilaf di mana kubur beliau, macam-macam. Ada yang mengatakan di sini, ada yang mengatakan di situ. Nah, nyata sidin selamat dan bahagia aja itu tah. Tokoh-tokoh lah Jakarta. Ada kegampangan. Habis setelah, nah itu nang jadi kenapa kadang guru tuh jar, enggak ma'bud bihaqqin, enggak ma'bud bihaqqin. Itu gunanya kan. Maka itu kena bagus dihafal, bagus diketahui. Tercatatakan ya guru apa fotokopiakan nyerahan ya kalau nyaman banar lah. Ayo ha, mun ada waktunya. Ih. Habis lah. Nah, fayakuna, kalaunya Allah itu sama lawan ilah, ilah nang mutakallimin, fayakuna kulliyan. Berarti maknanya umum kada. Makna Allah itu khusus, juz'i tadi. Bal huwa juz'iyun, tunggal, satu aja. Alamun, satu nama, ala dzati maulana jalla wa azza, la yaqbalu ma'nahu at-ta'adduda dhihnan wala kharijan. Kada menerima makna Allah itu berbilang-bilang dua dan tiga, baik secara pemikiran ataupun secara kenyataan, kharijan, kharijat dhihin, kenyataan. Di itikat orang beriman tu kadada Tuhan nang bujur tu lain pada Allah. Di kenyataan pang kadada jua. Jadi nang ditiadakan ni pang jar, nang ditiadakan ni ada nang maadakan banar ai. Ada nang mencungulakan. Siapa jar nang mencungulakan tu jar? Urang kafir. Urang kafir maadakan. Nah, jadi itu fungsi dulu menghilangkan, meniadaakan pendapat yang nyata-nyata nekat kaya ini tuh, maadaakan Tuhan nang bujur lain pada Allah. Selesai sudah sepak. La ilaha illallah apa fungsinya? Meniadaakan Tuhan yang bujur lain pada Allah. Jadi jar bahasa kita Banjar, kadada Tuhan nang bujur lain pada Allah tuh kadada. Illallah, hanya Allah. Nah, lalu nang kedua fungsinya, maknanya itu tadi mengandung 50 aqaid. Fungsi pertama dulu meniadaakan, kada membujurakan pendapat urang nang maadaakan Tuhan lain pada Allah. Itu gunanya la ilaha illallah. Fungsi kedua, bahwa la ilaha illallah tuh walaupun kalimatnya empat, la sebigi, ilaha sebigi, illa sebigi, Allah sebigi, tapi dengan empat kalimat itu maknanya sanggup mengandung 50 aqaid. Melewatnya kaya apa? Melewat dulu ma'bud bihaqqin, imbah tu hanyar bila urang tu bujur disembah, lahir istighna lawan iftiqar. Nah, itu tuh. Mun sawat kada paham ikam lagi ta, catat ai. Catat dulu. Bagamatan aja, bagamatan. Itu hebatnya Tuhan. Nang sugih tu Tuhan aja. Nang kada suah bahajat tu Tuhan aja. Nah, itu. Pinandu dah kita. Nang dihajati tu Tuhan aja. Nah, itu dulu nang dipinandui. Kenapa gerang? Itu pang urang nang disembah dengan sebenarnya. Nang bujur-bujur disembah dengan sebenarnya itu pasti kada bahajat. Kada bahajat, kada minta tulung lawan siapa aja, itu nang bujur Tuhan. Mun masih minta tulung lain Tuhan. Lain Tuhan. Kaya apa aja haratnya Dajjal tah, tatap ai mati jua. Lain Tuhan ngarannya. Jadi apabila mantap maamalakan istighna lawan iftikar, masya Allah, nang bahajat itu kita, nang kada sing hajatan tu Tuhan, selesai. Selesai. Ya mudah-mudahannya lagi waktu baapa-apa aja kita tuh minta tulungi lawan Tuhan, minta tulungi lawan Tuhan. Nah, ingatakan jaku semalam, ketika kita minta tulungi lawan Tuhan, kita pun harus menghapus diri kita dari kenyataan bahwa yang berhajat ini adalah nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi bilang, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadih." Walladzi nafsu Muhammad biyadih. Demi Allah yang awak dan roh Nabi Muhammad itu di dalam kekuasaan. Jadi nang mempraktekkan mendekati Tuhan ini kada kita jua tuh, jangan di, pokoknya jaku semalam jangan batimbul-timbul tuh ja, sallallahu ala Muhammad. Ngaran ikam misalnya Usman adalah sallallahu ala Usman, ada sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Guru, ngaran ulun Muhammad guru, Nabi lah nyawa. Nah. Maksud sallallahu ala Muhammad itu Nabi ya Allah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Berapa banyak orang-orang awam yang asalnya dindingnya kandal dengan segera terbuka hijab. Berkat sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Intinya, inya kada timbul lagi. Itu nang jadi terbuka hijab. Kada timbul lagi. Dipikirakan bujur juanya sallallahu ala Muhammad. Itu ja urangnya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Hatan sallallahu ala Muhammad. Ujar arwah, pandanglah dari langit, bumi dan isinya, semenyaan itu disatuakan dulu dengan nama Nur Muhammad. Selesai. Jadi apapun kejadian kiri kanan muka belakang sampai diri kita sendiri, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nah, matahari bergerak, sallallahu ala Muhammad. Bulan timbul, sallallahu ala Muhammad. Ayam betengkook, betengkook ayam tuh, sallallahu berarti ala Muhammad. Jadi baapa aja Tuhan, Tuhan kada mau memisahi lawan Rasulullah. Jadi Rasulullah tuh tahu terus apa nang digawi Tuhan. Apa aja nang digawi Tuhan, Rasulullah tahu. Karena Tuhan sudah berucap, unda bila baapa-apa unda pasti membawai lawan kekasih unda tuh. Itu nang jadi alim besar Rasulullah tuh. Iya kah? Nah, kaitu tuh, kaitu aja kang. Sallallahu ala Muhammad, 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 sampai hilang seorang. Arti hilang di sini, nah asalnya pina latu-latu mengesahkan diri, ampih. Nah asal katuju pina besuung, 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 suung, ya Allah, ampih. Mengangalah tuh mau aja, ya Allah. Suruh orang bahari tuh bilanya tertinggal jam baca doa, mahamuknya. Ketulahan seberataan jar. Bahari, mbah ini ampih sudah. Kenapa? Lain unda jua, kada apa-apa. Walaupun belima nang membaca doa, tetap nang ditimbulakan nang berhak untuk ditimbulakan. Nah, mun urang bagus saja, sudah. Kenapa? Kita kada mendukung. Apa alasan kita kada mendukung? Nang bagus saja. Apa alasan kada mendukung? Oleh karena itu, jar arwah, di Hadramaut bila ada seseorang yang masyhur dan banyak orang, maka semenyan ulama ke situ mendukung. Kenapa? Nyawa itu jua orangnya. Kada lain, jadi kada ada behirian. Karena awal-awal nang dijulung ke dalam hati orang-orang di Hadramaut itu adalah menta'zim Rasulullah. Menta'zim. Di dalam Kifayatul Awam, hakikatus shalah ala nabi ta'zimun lahu. Kalau ada khilaf dah. Di dalamnya Kifayatul Awam, di dalamnya hasiahnya tuh. Nang ngaran salawat tuh hakikatnya, mun bahasa Banjarnya itu aja, menimbulakan Nabi, itu aja sudah. Itu aja sudah, kada bangali, ta'zim lin Nabi. Iya kah? Ta'zim lin Nabi. Dalam kitab Maulid bahari, ujar arwah, intisari daripada Maulid Habsyi adalah awwalu syai'in khalaqahullah qablal asya nuru nabi, atau fanuru hadzal habib awwalu syai'in khalaqahullahu qablal asya. Adapun di dalam Maulid Azab itu, fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Laisa fil wujud makhluqan ala mithalih. La tajidu makhluqan fil wujud ala mithalih. Ala mithal, la tajidu makhluqan fil wujud ala mithalih. Kalau la tajidu, kullu adam. Semenyan berarti ada lagi. La tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih. Kalau udah Rasulullah yang dipandang, sayyidun dahkuhu tabassum wal mashyul huwaina wa naumuhul irfa'u, dan seterusnya. Yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Kayak itu kan. Habis tuh masa nur Nabi Muhammad tuh kalau dikisahkan sampai tuntung, karena di akhirat kisah sidin jua. Napa nang dituntungakan? Mudahan, mudahan sadar. Jadi jar urang bahari kayak ini, jaku nang tuha-tuha bapenderan. Keluar rumah, di dalam rumah, nang dikesahakan di dunia ini siapa? Itu aja. Jangan umpatan. Itu aja. Nang dikesahakan urang tuh siapa? Jangan. Ya kah? Jar umpat jua. Urang nih mengesahakan A, si B, ya kah? Atau minta ulun pang. Nang dikesahakan di dunia ini kan seikung aja. Kehebatan Rasulullah aja. Mun nang lain itu ngaran mabahar, sudah ai. Nang dikesahakan seikung itu aja, apa aja nang baik-baik nitu aja nang dikesahakan, lalu kita nang umpat, ulun pang. Gitu kan. Wah, hantu nang ini. Umpatan, nang ngesahakan ini aja. Napa dalam dibak? Nang wa antal maqsud. Nah, diingat aku matannya tuh nah. Bila kata kita baca lagi lo diingat. Fal kaun napa tuh? Kulluhu isyarah wa antal maqsud. Nah, bahari waktu maambil ijazah tuh. Fal kaunu kulluhu isyarah wa antal maqsud. Nah. Jadi kisahnya aja nggak diitihi. Wa anta ya habibi ya Rasulullah al maqsud fi kulli wajhin. Habis ai. Fi kulli wajhin. Ya nang di akhir doa ya kala, la taj'alna minal ghafilina anka wala an nabiyyika. Ya kan? Jangan jadikan kami kada ingat lawan pian Tuhan ai, lawan nabi pian. Qadra sinah, sakadar mangantuk, jangan sampai kada ingat. Waktu bahari maambil ijazah, qadra sinah diganti, la taj'alna minal ghafilina anka wala an nabiyyika daima. Selamanya jangan kada ingat. Jadi hasilnya apa? Itu ya sudah, jangan umpatan, umpatan. Ini nang menuntut ilmu, urang nang ditimbulakan. Bacakan kitab, urang nang ditimbulakan. Jadi sudah, paham, syukur kada paham. Ada tuh dosa seorang. Ya kala, syakautu ila Waki' su'a hifdzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Fal ilmu nurun wa nurullah la yuhda li asi. Ya kan? Fal ilmu nurun wa nurullah la yuhda li asi. Itu kan rasanya. Kalau kada khilaf tah. Mudah-mudahan ai lah. Nah, jadi itu kenapa jadi ma'bud bihaq ini kajal, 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 kajal. Gitu. Nah, ya kah? Walau kana ma'na Allahi ka ma'na ilah lazima istisna'u syai'i min nafsi, wallahu a'lam bissawab. Malam Rabu kena kita perai dulu karena masih suasana anu pengorbanan. Suasana pengorbanan. Jadi pengorbanan, pengorbanan. Nah, mudah-mudahan kita di hari raya ini ada nang dikorbanakan walau hanya tenaga, walau hanya pikiran. Kada umpat bakorban, umpat manggani'i barang. Kada kawa umpat manggani'i, umpat bapikir barang. Ada nang dikorbanakan tu ada, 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 ada. Semampunya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. 10, 11, 12, 13. Itu hari bakurban. Artinya biar ai unjat-unjatan dulu, manggani'i, bilang ada jua pina maharap daging, ya nang ngaran bakorban tu aturannya. Bakurban ngarannya ya kala, pengorbanan. Allah. Aku ni disuruh dites handak bajanggut, tapi kasininya kada bagus, pina purici muha, jadi kada. Jadi itu supaya ikam melihat sorangan tuh mana bagusnya bajenggot, mana bagusnya kada. Jadi mun menurut johir aku bagus kada. Nah, itu tuh. Aku tenyaman mamusyahadakan Nabi waktu Nabi kada bajenggot. Nah, itu aja. Maka Nabi bajenggot jar. Nah, itu kamu tahu kisah. Bajenggot, Nabi bajenggot. Iya. Arwah bahari bilang lawan aku dan lawan arwah abah, Mat, nya arwah abahku Muhammad, Mat, aku Mat ai kada ngalih-ngalih memusyahadakan Rasulullah karena aku bila melihat caramin, melihat muhaku sudah melihat Rasulullah, karena aku pernah mimpi Rasulullah dari ujung rambut sampai ke ujung batis pas aku seikungan. Artinya napa? Tanda wali kutub, minta lah. Nah, beduaan aja pang. Kalau ngomong kayak ini, ini kata orang banyak di sini kenapa? Fitnah. Jujur jua pang. Tapi nak kada percaya ketulahan orang ya lah. Jadi pang sidin bila sembahyang pang, lo ada jadi muka tu jam-jam tu lalu bakaca. Orang sujud, orang sembahyang mencengangi pasujudan, sidin mencengangi caramin. Oh, harat mencengangi caramin bagi sidin. Ada seorang ka caramin nggak kemana kayak camoh. Kan jadi jangan ditirat gawian-gawian gitu. Kenapa ada cocok pikih itu jar. Orang cang cang ke bawah nih, cang ke caramin nah. Bebinian tuh saku bubuhannya tuh lah bemimpi Rasulullah seperti muha inya jua jar lah. Jadi lawas bedandan di muka caramin tuh nah. Mungkin husnudzan min husnil khotimah. Ala tilkan niyah, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.